was last year. We were first time here doing some show-off race, and this year it's really nice to come back because here have been done a lot of work. It's new tarmac on some places of the track, and track is really nice and fast. My main target is to win Baltic Sea Cup this year, and my Finnish championship have already gone away, so I can't win that one. So I will try my best and win this one. Tagad ir uzdevums nokost somu. Vienmēr jau mērķis ir pirmais. Jācenšas. Skaidrs, ka viņš jau labs ir vienmēr bijis, bet pamēģināsim, redzēs, kā viņam tur ies ar mums. Mērķis ir vienkārši nobraukt top 5 un vienkārši fanu un viss. Šodien bija ļoti laba diena, ļoti interesanta, ar spraigām cīņām, un es esmu ļoti priecīgs, ka nobraucu 3. bet biju 1. un taktiski gribēju palaist 2 pretiniekos pa priekšu, lai pēc tam apdītu viņas 1. līkumā, jo man tur labāk iznāca apdīt. Un diemžēl bija sarkanie karogi, un visi zaudēja 1. vietu un paliku 3. Bet tāpat man ļoti iepatikās viss. Manuprāt, viss jau bija labi, un pat pēdējais brauciens īstenībā bija nagla pasākumu, un bija domāts, ka beidzot somu mēs varēsim kopā ar Calko, bet diemžēl un labi, ka cilvēkam viss kārtībā dēļ avārijas gonka apturēja. Bijām vairāk vai mazāk gatavi beidzot uzvarēt, bet kā bija, tā bija. These classes are growing here, and they are really tough guys, and we have a little bit tough race, but this weekend I was a little bit faster. This weekend, great weather, great people, really good organizer that organized the race, really good atmosphere. Everything has gone pretty good. Broken tire, let's say. Yeah, I just felt in the first lap, in the last corners, I felt the car starting shaking, and when I went out in the straight, the car hardly pulled me to the left, and then I realized that it's either the tire or either the steering suspension, but yeah, I couldn't continue anyway. We had some trouble in our fueling system, and the fuel pressure goes over limit and broke some line, and we have to retire race, and it's really sad.
Joo, tämähän on todella hieno rata, että täällä on kiva ajaa ja varmasti tullaan uudelleen, että kisa meni hyvin ja yleensäkin täällä on ollut tosi mahtavat puitteet. Rata on ehkä yksi parhaita, mitä mä oon koskaan ajanut. Domāju, fantastisks pavadīts weekends. Ļoti daudz pozitīvas emocijas. Paldies konkurentiem, jo tiešām es izbaudīju. Paldies!